Kopivosian tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Diana Gilbert dot abal ai Kadazan tadau ko-6, ko-1 bulan ko-6 2024. Tumihombus o kopolintaan pogun masa Kementerian Pemutanaman, Ponginsadan om Pomonan Taakanon Sabah, MAFI, do minggisom popoingkavas ningkokoton kabalanjaan asil pemutanaman hobi no pai. Ino montok popoingkavas koimaganan taakanon hobi no asil vagas. Noboos i vuzon Montri Datuk Seri Panglima Haji Jinor ontok di vuhan kaapat nakatahib, nookunan do kabinet pogun do manampasi mahik kotinanan pai om vagas Sabah sabaagi sombogizan hang popoingkavas kapahabusan om nogi komohigan taakanon id pogun diti. Suvai ko papapanau PPO hang suvai montok popoingkavas ningkokoton kabalanjaan. Usaha ini termasuklah memberi penekanan kepada pembangunan tanah padi tanah kering, iaitu penanaman padi bukit pada tahun ini. Berdasarkan data daripada Jabatan Pertanian Sabah, sebanyak 404 koleksi aksesi atau jenis padi tanah kering atau padi bukit yang terdapat dalam GenBank Jana Plasma Padi jabatan berkenaan. Tumanud poguntaban koupisan pemutanaman Sabah di 2011, kuang hobi kiginazo, 13,133 hektar, kinoizonon penanaman pai tana nokoing, kaangkub 17 buah uvang, id pototongkop Sabah, vokon dino nopo nga id uvang Ranau, Tongod, Kota Marudu, Penampang, Tuaran, Nabawan om Pitas. Papapanau o kopolintaan pogun do pipio babazan koubasanan tagazo toun diti, montok papatantu kotihombus tungkusan koubasanan om kesenian tuhun ngaavi kinoizonon do mantad sinakagon kumaa sinakagon. Vokon dino nopo nga babazan kotundaan tuhun mogigizon, maza diti oitan modul protokol budaya komuniti. Noboos i vuzon Montri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, ababazan no komoi kapanaak kounalan kumaa tutumombuhui habus kakadazan om tinan koubasanan do popoingkavas poguhudan om kotompuanan kotombuhuzan koubasanan i kotopong doun vinoun. Suvai ko ino, projek popoingkavas asil kotombuhuzan id hongkod koubasanan Murut Tenom om pavakason nogi cultural pit stop i poinsumpak id Tawau, Kota Belud, Sandakan, Tenom, kaampai tohu po vagu kinoizonon suvai, ino nopo nga dataran Wisma Budaya, Ranau om Keningau. Pinoboos i Datuk Haji G iti dot koponutuban kapanandakan kalamazan Kaamatan Nazatan Kebangsaan 2024 id hintun hongkod koisaan KDCA, i pinoimagon di Huguan Montri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kokomoi kapanandakan kalamazan Kaamatan diti noboos i Datuk Haji G kosudong kozo ino miampai hang kopolintaan pogun do popoingkavas tungkusan koubasanan om kesenian tuhun ngaavi kinoizonon. Kerajaan negeri amat menyokong usaha dalam mengembangkan dan mempertahankan budaya serta kesenian setiap etnik menerusi persatuan masing-masing agar warisan budaya yang berharga ini akan berkekalan. Suvai ko popokito koubasanan om seni tuhun mogigizon Kakadazan Dusun Murut Rungus, KDMR, kalamazan diti nogi popiiso savi-avi tuhun au monutul tinau, ugama om koubasanan id pogun diti. Oputon mahik o kompeni kotuhudan mantad pogun Sina, Xiamen Airlines, o kotuhudan kitimpu mantad Fuzhou kumaa id Kota Kinabalu, tumimpuun do ko-27 vuhan ko-6 mikot. Koponguhan ino do kotuhudan mitihombus mantad Sabah kumaa id Fuzhou, suvai ko monguhan tutumombuhui Sarawak kumaa id pogun Sina, maza kotuhudan mantad Kota Kinabalu. Noboos i monijol tagazo Xiamen Airlines, Gao Yah Shuang, potoundaon nogi o kouhanan tizonon kumaa tutumombuhui i kivaa timpu mumbaza 6 gisom 24 jam id Fuzhou. Hang diho kitoduvan do manaak kovosian kumaa tutumombuhui miampai popointutun Sabah id pogun nokomoi. Pinoboos dosido iti di kahapas kotombuhuzan tapantang kumaa di Montili Kotombuhuzan, Koubasanan om Kinoizonon Posoihi, Datuk Christina Liew id Kota Kinabalu. Sabah nokotoimo 196,544 do tumombuhui sompomogunan montok timpu 4 vuhan kumoiso toun diti. Mantad ginumu diho, atus do 15,855 nopo nga tutumombuhui mantad pogun Sina. Bisan po ti tigagaan o tanak kiumul 4 toun do ontok maso monigup, tapa kumaa tohu tanak i agazo ginavo tumood monigup. Sundung po tu osusa nga minggisom isido tumood montok kohidasan sondii tanak om paganakan. Kaanangan monigup nokopogovit kuang hobi vahu lizong kinapatazon tikid toun id pototongkop vinoun. Kaangkob ino hobi tuu lizong moninigup topulokis om hobi solizong tuhun i kosizob do hisun sogilit. Aiso i mogohim kohigaganan sigup kumaa tuhun ngaavi, poingkuo po, mamaza daa kaanangan monigup nogi nga okon ko ouhan montok di oindaman monigup. Ingkaa nogi miampai di Adi Zainin 45 toun, moninigup di toindaman sohinaid hobi 20 toun. Adi tuminimpuun monigup doid umulan 19 toun, notogian monigup doid di timpuunon umul 20-an. Dasom sangadau kapagavi isido gisom 20 sogilit miampai kabalanja somok 500 linggit sombuhan. Au nopiumanan kogiginovo diho tomoimo intangan do tanak totuo disido i kiumul 4 toun. Anak selalu macam ndak selesa lah bila anak menegur, kita merokok kan, kita isap rokok, kadang-kadang anak menegur, macam untuk kesihatan ayah lah itu. Nanti ayah sakit, jadi kita pun rasa nasihat sepatutnya macam dari anak tu macam ndak selesa lah, menegur kita kan. Jadi saya pikir-pikir balik, saya nak cadang nak menekat mau berhenti lah. Adi minaganu timpu somok 2 toun montok tumood poimponu, miampai tumanud ababazan tumood monigup, M-Quit, id hongkod kopongusapan tuhun id UMS. Ngam-ngam ada program untuk berhenti merokok, saya join. Sebab dulu saya memang sudah berhenti juga, tapi tidak berjaya. Habis sendiri gitu saja kan. Sekarang ni macam ada bantuan ubat-ubat nikotin tu untuk berhenti tu. Oh, syukur alhamdulillah lah. Saya dapat juga berhenti. Tapi itulah, cabaran dia memang tinggi lah. Dengan berhenti tu pun pernah sakit juga lah, tapi di rumah aja lah. Dada semua pas sakit, napas semua. Tapi saya cuba. Memang habis nak nekat sudah kan, mau berhenti. Kinahantazan di Adi tumood monigup apatut do omitanan do moninigup toindaman i kihizab tumood do monigup. Kopomogunan sigup okon nopo ko koponginlaat kohidasan do moninigup nga kapanaan nogi vaza kumaa tuhun id posoihi. Mongingia sikul pangan tosibo, Hailin Danius, nopihi Unduk Ngadau Kaamatan Nazatan Kabansan 2024. Hailin mobi Unduk Ngadau Inanam diho minagaha 50 mononong kibai suvai doid piboian panantaban i pinaanjul id hongkod koisaan KDCA Penampang. Hahangai kiumul 27 toun diti, nokotoimo vava toinsanan hobi atus ngoibu linggit. Kaampai usin mitunui kiginumu 42,000 linggit, om nogi vava pananud suvai. Perjalanan saya dalam Unduk Ngadau ini sebenarnya sudah lama, sudah ada banyak cabaran yang saya lalui. Saya sudah cuba, bermula perjalanan Unduk Ngadau saya pada 2016. Saya pernah mewakili daerah Tuaran. Kemudian saya ada cuba juga di DBKK, Bandaraya DBKK pada 2022, cumanya tidak tembus ke KDCA. Dan tahun ini saya cuba lagi di daerah Inanam dan syukur, puji Tuhan, saya tembus ke KDCA dan dimahkotakan sekali lah. Ini kali ketiga, ya. Naamot diho limbou koduvo nasanganu Unduk Ngadau Kiulu, LD Wirna Simon, om limbou kotohu Monica Majin mantad Keningau. Piboian Unduk Ngadau nopo nga iso mantad ababazan kiguno doid kalamazan Kaamatan montok kasaavan susuzan di poguhu kinohubukan di Huminodun. Kewayan Dance Club, KDC, Sikul Kebangsaan SK Kewayan Tambunan, insan po vagu nopihi hansanon Malaysia kumaa id kalamazan toi ko Festival Asia Folk 2024 id Ulaanbaatar, Mongolia. Kalamazan dino papanaon tohu tadau tumimpuun ko-14 vuhan ko-6 diti. Ahansan i mongingia tagazo SK Kewayan Geoffrey Joseph Chong, insan po vagu KDC SK Kewayan pinopotihombus kinahantazan diho. Di toun 2019, KDC SK Kewayan bontugan Harman Folk Folklore Festival id Istanbul. Kami harapkan doa lah daripada semua untuk membantu, untuk memberi motivasi kepada penari-penari agar dapat mencipta nama sekali lagi di peringkat persada antarabangsa, untuk khasnya untuk Sabah, amnya untuk Malaysia. Notubungan isido do RTM di ontok kapanandakan kalamazan Kaamatan i pinotimpuun di mohoingon boogizan Parti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat Tambunan, Victor P. Pau. Poguhu dino pinapaambit i Victor do sakadai 10,000 linggit mantad kapalintaan pogun kumaa KDC SK Kewayan. Saya harap seperti pada tahun 2019, di mana mereka adalah juara dunia dalam kategori yang diikuti. Kita berharap pada kali ini mereka pun menjadi juara dan membawa nama negeri Sabah dan juga Malaysia. Itu yang penting. Ingkaa kanou iti abal ai Kadazan do ngosuvab baino, izou Diana Gilbert. Dari sungai hingga ke segera, Palestin pasti merdeka. Kopivosian. Insan Sodom.